Anmgbianev av ken Kristu, tsô iyange i kar nana, nyian ka tom u tan u dedoo, shi se lu van ne mpase u Loho u Dedoo sha atashôn wase u Katoliki u Tiv Zwa, sha zwa u Father David Melaba, yô, se ungwa nen a na. Ican i Ter wase Yesu a ye la, ican la i kpiligh iyol, Mbayuda kôr Tor wase Yesu. Bera gbidyen un yemen a na ken ikôngo ve mande la. Ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Gracia u Tor wase Yesu Kristu man dooshima u Aôndo man mlu môm u Icighan Jijingi ve lu a ven cii. Anmgbianev av ken Kristu, shighe ne shi kuma ve, ka iyange i ka se yila i ye, ka tom u iyange atan u dedoo ne. Vihi kpishi kiti, gadia hemba doon u yilan iyange ne ye, tom ayange atan u iume, sha ci u ka iyange i 15 man 10 u Ter wase Yesu Kristu sha terankon. Kpa cian Eklesia u Katoliki u yila iyange ne ye, ka tom ayange atan u dedoo. Ka nyi i doo sha iyange ne jim jim? Ka iyange i tom ayange atan u dedoo sha ci u ka iyange i Ter wase Yesu Kristu, yange kpe sha terankon sha u paan se uma cii sha asorabo ase, man shi himen se iyongo vea Ter na, sha ci u se va zua a mtsera u uma u tsôron yô. Shi ka cian iyange i tesen mhembe u Aôndo sha u nderen Yesu Kristu shin ku sha iyange i Easter i lu a mise a jighjigh wase u Mbakristu cii la. Iniongo i nyian ka i lu a liturgy aver atar, ve lu hiihii ka mungwa u Loho u Dedoo, ve lu sha uhar ka mtese man mcivir u terankon ikyav i myom wase, ve lu sha utar ka shighe u ngohol iyol i Kristu, shighe u zan sha atse. Man ka iyange ne tseegh cian Eklesia u Katoliko ka a tse a iyol ga ye, kpa ka a gema a er communion service, sha ci u ka iyange i 15 man 10 u Yesu Kristu. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, ken 15 man 10 u Yesu Kristu ne, ngu wasen se u zan diu ken atôatôa u asema ase, man shi u henen kwagh sha mlu u uma ase cii shin tar ne, shi u hemban cii yô, sha mcivir u civir Aôndo, man ikyav i dooshima i mimi i tesen hen anmgbianev asev mba nomso man mba kasev. Ken kwaghôron u hiihii la, profeti Isaiah ngu pasen se gbar gbar ye, ka sha ci ku wou man mo kpaa, man iyange i Yesu Kristu Tor u mhôôn lumun ican kua ityôhwanev man ahen igbenda we we, yô, doo u we man mo kpaa se sôr nen anza a ase sha iyolkôron zumbeer, sha aeren a hôngorough kua ifer man iyuhe man hembeto man gema eren anza a perapera, shi kôron iyol tsaha, shi haan iyol inya man zamber a Aôndo sha mdoo u asorabo ase. Kwaghôron u sha uhar la kpaa, orjighjigh Paulu kaa a vese ye, Yesu Kristu yange lumun ican sha u paan se sha asorabo ase, man u himen se cii iyongo vea Ter na. Wen lu or vough i se nahan kpaa, er ma kwaghbo ga cii, yange hemba haan hanma imeen i Satan u tesen er un lu Wan u Aôndo mimi yô. Atsan a Yesu Kristu sha uwegh ku orjighjigh John ngu kaan ga kaan a vese ye, Yesu Kristu lumun 15 man 10 u kunya sha terankon sha u tesen se cii ikyav i dooshima man iyol i kôron tsaha sha ci u uma cii. Yuda shin Griki cii hingir gungur môm sha ave na a samber sha terankon u kuven hanma ikurior cii. Yô, se kpaa doo u se dondo nen zege ikyav i dooshima i Yesu lu na se ne, hemban cii je yô, hen mba i hemba ve iyol yô. Ior kpishi ve fatyô u zuan a mkav sha kwagh u 15 man 10 u Yesu sha terankon ga, di vough er Mbayuda nahan. Ve yô, terankon u Yesu ka kwagh u ibume hen a ve, Mbagriki kpaa ka kwagh u hôngorough. Se mbagenev kpaa ka gbilin kwagh tsô. Kpa mbala mba ve lumun a ityesen ne yô, ka mba ve lu a awashima u dondon Kristu sha mimi a iyolgengese ga je la. Ve mba shon u vea zua u uma u tsôron gbeghee je. Aluer u ngu civir Aôndo man u ngu a zua a ican shin ityuhwanev ga yô, mcivir u civir Aôndo wou shi zaa. Ka ken je, akaa we we, igbenda we we, ka ve va u, anmgbianev ka ve ker we akaa, kpa doo u se gba nen uwegh ga cii, se za nen hemen u nengen sha terankon, shi u tesen perapera shi sôron anza ase a abo kpaa. Anmgbianev av, shighe ne ka shighe u oon iyev ga, kpa ka shighe u hôron kwaghyan zumbee, shi zungwen sha asorabo ase man zamber a Aôndo sha mnder wam kpaa. Yuda yange tee Yesu, Peteru nyiman Ter Yesu Kristu, uzegepristi man mbavesen cii ve er shiada mba aie sha ityough ki Kristu. We yô, ka hanma ver u lu? U ngu Oryuda u teen Yesu sha agbenger a zurfa, shin u ngu Peteru u nyiman Kristu, shin u ngu zegepristi, shin u ngu ikurior mba yange ve yôô er i mandon sha terankon? Mimi je, se cii se côô iyol sha aeren a ifer man a abo kpaa. Hanma shighe u ka se tuhwa anmgbian, shin sea er aie sha ityough ki anmgbian, shin shiada u aie, shin se lam a anmgbian caver, shin se tôv nan ku yô, se kaha a Mbayuda ga. Yô, de se sôr nen Tor u uma a na se gracia u kaven akaabo ase, sha u se zungwe sha man se zamber un shon Tor u mhôôn a de se a kpaa yô. Anmgbianev av, iyange i umbur i atsan man ku u Yesu ne, i na se hingir ior mba lun a asema a verenkeghen sha mmough shin ku, shi u sôron anza ase a abo, a eren a ifer man a imer, man hingir ior mba ken iwanger i tesen perapera man dooshima hen anmgbianev asev. Aluer se cii se mba a jighjigh u nan shin ushiada mba mimi mba eren sha mbamlu asev man aeren ase kpaa yô, se kpaa sha iyange i masetyô yase shin tar ne yô, Aôndo una nder se shin ku, man shi una na se uma u tsôron kpaa. Se mba pinen gracia u taver man ishima i legh legh sha u eren ikyaan i Aôndo sha mimi, man shi lun a asema a haan iyol inya sha ci u anmgbianev asev cii, man hemban cii je yô, mba uibyan a ve. Se mba pinen ser Aôndo Ter a iv se a gracia sha u se za hemen u tôôn terankon yase man dondon sha a na a iyolgengese shio yô. Amen. Se sugh Fada David Melaba kpishi sha loho na u dedoo ne se hen iyange i nyian ne. Lu nen dedoo, ne ungwa vese iyange igen.